Halo teman-teman, ketemu lagi dengan saya di sini. Nah, ini kita kedatangan dua paket ya, satu yang besar, satu yang kecil. Nah, tanpa basa-basi langsung buka aja ya. Teman-teman nggak tahu isinya apa kan? Kayak oke. Ya, ini adalah strap ya, atau tali apa ya namanya, tali smart band dan smart apa ya, smart band ya, bukan smartwatch ini smart band. Nah, yang ini untuk Xiaomi Mi Band 4 ya. Ini Mi Band 4 ini dia, warna blue ya, kalau bilangnya sapphire blue ya. Oke. Ini strapnya yang pink untuk Xiaomi Mi Band 6 ya. Ya hampir mirip, cuma Mi Band 6 agak lebih besar dikit ya teman-teman. Nah, yang terakhir ini apa ini, bukan ini, Honor Band 6 ya, warna navy ya, ini dia. Oke guys, nah itu dia paketnya ya. Nah, yang kedua, paket yang kedua kita ada yang gede ya, pesan agak banyak untuk stok ya. Malas ke apa namanya, ke warung ya, gini caranya ya, di stok banyak-banyak di rumah ya. Malas ke market, ke minimarket ya, inilah caranya. Dari online banyak ya, cari yang harga grosir atau harga yang ekonomis. Sorry sayang. Oke, banyak perjuangan bukanya ya. Oke, ini dia. Hitung dulu isinya berapa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ya, jadi semua 17 ya. Oke teman-teman, ya ini tisu nih, ini reality ya, tisu aja untuk selesai makan juga bisa ya. Oke teman-teman, mungkin itu aja paket unboxing belanja online kita pada hari ini ya. Sampai ketemu di waktu berikutnya di lain kesempatan. Tetap semangat, tetap sehat, dan tetap bernafas. See you.